Khowai Hangor Tulasinagar RD Block bai khopjak Basaibari Hasani Khorang Community Hall nogo IPFT ni salsani conference panda khlaijakha. Conference panda o khorok thamchiba adongno twi kwtal khe committee khajakha, manjakha Montri NC Debbarma, Ramchandraghat ni MLA Prashanto Debbarma, Youth IPFT ni GS Sukla Charan Noatia, AGS Bidhan Debbarma, Advocate Amit Debbarma no karwi kubuni adongrok. Aboni bagwi kisisa jwngjal khlaikha, kisa jwngjal mankha. Aboni bagwi nokni thani o kobok mani muchungma se kotor saliya chini leaders rok tongo. Norok tini oro je phainai rok, kebo phano norok kha ta thwidi, ha ta berdi, ekta match bai se jodi lakh lakh lok jodi sogwi mano hwnkha khe, Lanka sogwi mano hwnkha khe, chwng jodi ekjon real fighter tongkha hwnkhe, hajar real fighter swnamnani chini thani bo aswk kothin ya tabuk tei bwkha. Thik ya. Tongnai, dophano hamjakmani mari, dophano phiyoknani bagwi sacrifice, bahai khe khlai, chwng bwskangni teisa chwng open khlai chwng phunuknai tabuk tei bwkha. Mwnwi mwnwi no chwng dophani thani bo sacrifice khlai phunuknai bagwi tiyar tongo. Dopha jodi guarantee tongo bwskang teisa no yoknai ebong yoksok sinai hinwi kebo jodi guarantee rwui mano hwnkhe chwng open support rwnai, aboni bagwi chwng tiyar tongo. Without any seat demand saloni chwng open support rwnai dorkar nangkha. Aboni bagwi kha thangnani kok kwrwi, kha benani kok kwrwi. Aboni bagwi jora kisa kaham chwng nasingma nasinglainai. Norok genuine jora tini oro phai sokmani rok. Norok ni thani obono koboknai. Bwskango tei kisa sap soiwi halogwi tongdi. Obo se norokni thani kobogwino ani o kok kisisa kwcharmani o ang orono mwthangkha. Bwskango jodi jora kaham man thangkhe chwng kok salainai, omo se jora tini wngthung, IPFT ayuk lokthung, chini dopha jatini phujakthung, Tipraland jati manthung, hambai. Ma khlai abo se chwng feel mano, chwng kung chugo obo se. Thik ase, IPFT ni platform ni bisingtwi phailiya, IPFT party ni bisingtwi phailiya. Hai phano nwng tini je kono platform ni bisingtwi phano nwng tini alada rajyo ma khlaikha, alada rajyo dabi ma tisakha, alada rajyo dabi sara tei Tiprasani lama kwrwi hinwi nwng protekta sobhao, protekta kamio, protekta jagao nwng tabuk nini political career jodi swnamnani hwnkha khe alada rajyo dabi sara nwng tei swnamwi manliya. Alada rajyo dabi khlaiya hwnkhe nini political career wngliya, aboni bagwi alada rajyo dabi no tabuk protekta platform o thang thangwi protekta election o bachawi tabuk bai khe dabi ma khlaiya. Abo chini proud, abo chini Sir NC Debbarmani obodan. Sir NC Debbarmano jeswk phano hamya satung. Tipraland mamani yagulo Sir NC Debbarmani bumung twiwi chini dophani thani o laibuma kotor, sokat kotor. Obo chini itihas kotor tongnai chini borok Sir NC Debbarmani bisingtwi. O platform no chwng bahai khe nodio bisarjon rwnai. O demand khlai phaimani aswk chini kolom twi, aswk chini juborokni sacrifice, aswk chini Tipraland ni supporterrokni langma chomani aboni cost sabo rwui manai, aboni value sabo rwui manai. Chwng tini dophano hamjakmani bagwino, dophano phiyoknani bagwino tini communist ni birudde lorai khlai 2018 o communist no bidai rwi rohorkha. Chwng tamo oporad khlaikha? Chwng alada rajyo dabi sanmani chini tamo oporad? Tipraland ni andolon aswk bosor sacrifice khlaiwi lamao aswk kosto manlaimani chini tamo oporad? Ekdin ya ekdin abo jora sokpaikha hwnkhe aboni jobab chwng marinai takhuk tei bukhuk song. Tini norokni amchaio me norokni elakao parents tongo hwnwi uansukmano kwrwi se. Guardian tongo hwnwi uansukmano tabuk kwrwi se. Je poristiti o tabuk chwng bachawi tongkha, chwngno twi phaikha, chwngno ringwi tubukha, chwngno loge tubukha. Somudro kwcharo chwng tabuk na uklogo ongsolnai, na somudrono par wngnai. Omo hai jorao se jodi somudro kwcharo chwngno twlangwi jodi o jahajni pilot jodi bakhlai thangnani nai tongo wngkha khe, o jahajni jatrirok sabo rokha khlainai, sabo save khlainai? Aboni bagwi ang Sukla Charan Noatiani kok khnawi tongo, norok kunu dino IPFT o ta tongdi. Chwng IPFT o tongmani karon no wngkha ekta uddesyo, IPFT party ni bisingtwi alada rajyo Tipraland sana hwnwi se IPFT ni somorthono, IPFT ni party o Tipraland ni somorthono chwng tongo. Kunu leader no hamjagwi, Kuno bekti no hamjagwi, kuno neta no hamjagwi, chwng IPFT o tongmani kok ya tabuk tei bukhuk song. Norokni thani obono kok kwcharnani muchungo ang. IPFT o tini tasingwi chini sir Amit sakha. IPFT platform kaisa. O platform o koto passenger phainai. Nini Khowai Asrambari hai khe ba nini Basaibari o kaisa syndicate tongmani le. A syndicate o Agartala ni Kamalpur thangnai malkhung phaikha khe bo Basaibari syndicate o ma bathak phai. Passenger tikhlainani, passenger boksanani. Je borokno chwng leader swnamo, je borokno chwng adong chongo, je borokno chini defense no twi dulnai chwng parents swnamo. Joto ya, oboni bisingo, chini bisingo chini dophani thani o luk tongo. Ang IPFT Central Committee ni meeting o ma sakha. IPFT jodi 2018 o BJP bai alliance wngwi jodi 51 ta seat jodi chwng BJP no jodi rwui mano, chini supporter no chwng jodi vote rwui mano hwnkha khe dophani satte, hani satte, dopha yoknani no bwskangni tei jodi nangwi tongo hwnkha khe chwng bo line mwnwi mwnwiwi without any demand sarano chwng Tiprasani bagwi laibuma chwng swnamnai open support rwui Tiprasa dophano phiyoknani bagwi jodi guarantee rwui mano hwnkhe chwng open blind support chwng rinai. Abo chwng tiyar tongo hwnwi chwng sakha le, apna chini platform nalai chwng swbai manya. Kintu chini bisingo chwng bai baksa tongnai rok baksa. Ang oro bai hero wngwi phaio, ang oro bai hero wngwi tongo, ang o jaga o thangwi bai hero wngnani nango, jati norok ani loge loge himbai sidi. Obo sibile Honorable President chini Sir N C Debbarma no. Bini leadership o, bini netritwo o, bini twidulmani o Tiprasa dophano sisa rwui mankha. Alada rajyoni shobdono sara world o kwlwi mankha. N C Debbarma hai abo lakh lakh Tiprasa ma achaikha alada rajyo sara tei chini dophani thinang tei lama kwrwikha hwnwi ma ba achaikha bini. Obono chini obodan. Dophano sisa rwmani, Tipralandno sisa rwmani, Tipralandno sanmani, Tipraland ma sanmani. Obono chini achievement. Ek somoyo tongmani IPFT alisa kaya ha sannai rok ani nokni ha twlang phaidi. Regional party khlaiwi dophani kok Delhi o sogwi maya koto kisu IPFT andolon khlai to bengai thangle tau biyang thangbai kha. Alada rajyo dabi ma khlaiwi thangle. Upai kwrwi. Kwbangma regional party ni bisingo tongo. Nokha bai ha kwmai thang phano, nokha bai ha jeswk hasa, o nokha bai ha jeswk distance kuchuk, aswkno IPFT ni Tipraland ni dabi bo hachal kuk. Nokha bai ha kwmai thang phano, kunu dino alada rajyo manya hwnwi regional party ni bisingo khlainai chini Tiprasa rok mai phateti phateti chirikhogwi IPFT ni birudhe kok sanai rok tini alada rajyo bahai khe ma sankha. Statehood demand bahai khe ma khlaikha.